vaata vaidluse peamine see point on minu meelest see, et välja selgitada tõde. Aga tõde peab olema selline, ehk tõde on selline, mis on vastu võetud mõlemale poolele. Ehk mõlemad ütlevad näiteks lõpuks, ja sul on õigus, see on see. Et see on see point. Aga vaidlus kipub minu meelest tavaliselt mitte tõe poole, et selle poole, kes nagu peale jääb oma tõega, oma isikliku mingisuguse arusaamisega, just sellega. Ja siis on nagu tavast ikka, eks ole, üks on võidumees, teine on kaotaja ja noh, teatavasti võidumees tunneb ennast hästi ja kaotaja tunneb vilets hästi ja minu meelest on see üks hea selline koht või selline noh, nagu suhe, kust hakkab see ragin nagu see vahele tulema. No hea selles mõttes no, või halb, kuidas seda öelda, et igal siit hakkab see asja murenema, eks ole. Nii et vaidlus, ma ütleksin niimoodi, et kui vaidlus oleks tõe selgitamiseks ja see tõesti sinna pool läheks, ma saaks aru sellest. Kui ta on nagu põrgatamine, eks ole, ja muu asi, siis ma ei tea, mis point sellel on. Siin on muidugi ka usaldus hästi oluline, sest ma arvan, et sagedasti juhtub niimoodi, et kui keegi ütleb midagi kellelegi ja hakkab vaidluseks kiskuma, et siis üks pool ikkagi usaldab teist mingisuguses osas, et vähemalt selles osas, selle info osas, mida ta tegelikult ei saa kontrollida. No näiteks tavaline on see, ma tean küll, kus sa käisid, ma tean küll, mis sa tegid, eks ole, ei tea. Kui küsid, no mida ma siis tegin, kus ma siis käisin, siis on kökk-mökk, eks ole, siis pakutakse midagi välja, siis saad aru, et ta tegelikult ei tea, lihtsalt eeldab või arvab, et see juhtus niimoodi. Ehk siit tuleb selline nagu ebatõde välja. Ja ma tean küll, et sa rääksid talle minust, eks ole. Aga inimene, kellel seda öeldakse, teab täpselt, kas ta rääkis või rääkinud. No sõltub tema aususest, eks ole, kui ta hakkab vassima, siis nagu ka vahele jääda, sest kui see kellegi kaudu on välja tulnud, et no, tuleb aus olla lihtsalt vahest, eks ole. Ehk kui sa nagu ei taha ennast lollina näidata, isegi kui see emotsionaalselt on ebameeldiv, eks ole, no siis läheb vaidluseks, siis jääbki teema õhku rippuma ja midagi välja ei tule. Et mis sul seal veel oli? Lahkarvamused. Lahkarvamus on seisukohad. See tähendab, et mina võtan ühe seisukoha, mul on selline vaade ja tal on teissugune seisukoht, teine vaade. Aga kui nüüd vaadata nagu tegelikust, siis kuskil peab see tegelikus ka ei olema. Sest vaade võib olla ju täiesti teoreetiline. See on, ma arvan, et võt, mulle meeldib selline vaade, ma vaatan kõiki inimesi lihtsalt nende pikkuse järgi. Et kõik, kes on sellest mõõdust lühemad, on lollid, eks on pikemad, aga lollid, aga need keskmised on nagu okei. Ja see on minu vaade. Aga no okei, eks ole. Ja teine ütleb jälle vastupidi, et mulle meeldivad, et kelle on punased potikud ja ülejäänud pole üldse inimesed. No ja sealt vaidlevad, et kelle vaade siis parem on. No see on kõige nonsens, eks ole, minu meelest, aga no, kui nagu vaadata natukene, need on kõik erinevad prismad, mis tegelikult ei ole universaalsed. Ja seetõttu tekib see alati hõõrumisi. Aga no, mind huvitab alati see, mis see tegelikus on. Et kas minu prisma mingisugusele asjale nüüd nagu tõmbab selle kontekstist välja ja kõik ülejäänud asjad jäävad siis selle valguses mingisugusele positsioonile, eks ole, või siis see, mida ma vaatan, nagu täiend nagu kogu maailma pilti. Et kõik sellised kaitsed on tegelikult prismaatilised, moonutavad tegelikult. Aga kus see tegelikus siis, kuidas sageli inimesed on ju väga kindlad, et see, mis nemad arvavad, on õige, ütlevad osalt, nad teavad, et see on õige, aga kui see ei klapi kokku teiste õigusega, ja. Siis kuskil on midagi nihu. Ja ma arvan, et nad usuvad, et neil on õigus. Ja usk võib sinul hästi pime. Ja noh, kui sa usud, et sul on õigus, no mis siis, ega sa ei saa panna teist uskuma, kui ta on teine usk. Aga kui sa loobud usust, siis asjad lihtsalt ongi nii, nagu nad on. Ja mina näiteks ei usu üldse millesegi, et minu mõttes palju parem elata, palju lihtsam. Siis et vaatad ja näed, mis toimub ja võtad sellest osa, et on parimal viisil ja nii edasi. Et noh, ma ei tea. Aga paljud inimesed usuvad, et oh, nad on head ja nad on andekad ja kui nad on täiesti läbi põrunud ja kui sa vaatad, need inimesed näed, et neil on tegelikult
või kas või sama see suhete teema, eks ole, et neil on selline tunne, et nende suhe on tegelikult kärsamas. Noh, neil on selline vaade, et ja siin ei saa midagi paremaks minna. Aga see ongi vaade, see on üks prisma, sest tegelikult on siin võimalik kõik ümber ehitada, kui teada, kuidas seda teha, eks ole. Siis on näiteks veel üks pingete, peamisi pingete põhjustajaid on intiimelu. No ma ei ole küll mingi intiimelu ekspert, eks ole, aga noh, selleks mõtleks peab õppima või peab mingi kuuri juurde minema või ma ei tea, kuidas see käib, eks ole, aga põhimõtteliselt, mis ma eeldan, mis seal võib olla, et Mart, avatus. Avatus on kõige olulisem asi. Ja avatus tähendab seda, et sa nagu oledki nagu valmis. No, milleks iganes. Aga intiimeluga on see loll, kui ma vabadan selle sõna pärast, aga on see, et nii palju kui, ma toon jälle, eks ole, kursused siia, ehk need inimesed, nende tuhandeid, keda ma olen õpetanud, et kui ma küsin muuses selle sama nii-öelda seksuaalelu kohta, eks ole, siis on tead, kuidas inimesed vajuvad niimoodi ära kohe. Noh, täitsa kohe niimoodi silm nähtavalt, eks ole. Ja siis ma küsin, uurin, mis värk on siis, eks ole, siis hakkavad tulema seal igast asjad, aga peamine on valu. Valu, mida on teisele tehtud sellel ajal või siis seda teemat käsitledes. Kas see on siis füüsiline valu või psüühiline valu, see on see, kas sa nagu, noh, ma ei tea, vaatad, ma ei tea, loed raamatud samal ajal, vaatad oma nüüd telefoni samal ajal, eks see on nagu respekti puudumine, eks ole. Et see näitab, et see on nagu, ma ei tea, formaalne või kuidagi see nagu näita, et see on selline, sest seda ikkagi peetakse väga lähedaseks. Hästi selliseks nagu, sellest ongi intiimne, eks ole, ta on nagu lähedane selline suhe, lähene tegevus, eks ole, et sa pead olema nagu pühendunud teisele inimesele ja nagu, noh, nagu teiega pühendunud, eks ole, et siis ma usun, et saab see ka korda.